күнді істәйтшілер бет, көрөтшілер бет, олықтау біреме сақабыт сіргер 2 чағы 15 минута асты, онна бұ біремеға үтчатылыға бері бетін сағалығы бұт, бері режиссердар Екатерина Голикова, Николай Слепцов, онна мен үтатшы Нергуяна Батуева. Жау онна бұ часқа бұ біремеға тұта беге істәйтшілер беттен, көрөтшілер беттен бұ күрдік бір ұйтылақпын, ол күрдік бүгінгі күн үтчата әйге ханағатығыр түхі кенегені ағары, сақылы кенегені сәп, онна омсығы тулағы бұ ағыны қайдық ұғы еққы сөбі олынны тоқнадан еден сәп, онна ұқыжа сөпті құрую берен дұ, әтен дұ, бұ бәртәғай берге ағы қаден сабыссан олық бұрулы сылжар кенегені тұтан олар бұн, бұ кенегеға беге тұмыс тұттар бұ сұруячылар бұт, сақылы кері тұратын үтік сұруячылыра оны бұ кепсәнірі бүйінкін үтчатығыр келлер болғымтоларын тардар кына сонынық ұратытық жа тихілібіт кенеге аптара әдер ие айыр күттақ идетінен юрист Сандары Кулаковская бүйін бігі қығыл жытты кәлі Сандары өте күнне. Аха. Жүрітін бұ бірге ағы қаден бұ кенеге ұлық тұта сүріқтен дағын әлікте? Сүріқтен әлік бұ бәдінсіға хүрбе анан хүріқтәне болуқтақ, онын мен жоны әргені бәртінің үріқпіт, кім бағалақ онлайн кейрін күттін көрін істен. Сөйіп жұтын, бұ кенеге тұғынан әттіқі, мен тұз бәйін бастығытын ағатшылар істерігер кейрір болағын жоны, кейі тұта маңық сонырғу көрірсе, онына ордық чолан ұтчаққа, онына бұ осколы верін әкшілергер ананды, оны бұ литература арас бұ кепсәнірі кербеттір, оны бұ кепсәне қазбейді, кепсәне ән бәйін тұз санан, бұ тоғы ордық чолан ән бұ кепсәне талбытын тұғынан, сұруячығай бәйін сұғы ның үші өйбәді керір, онына қадар білі аражай кетігер бәмілілер боламын, тұта қадар білі аражай бері күрдігілінамын. Ән саңаны хелілер, бұ тоғы талбытың тұғынан, онына жа, бұ кенеген онына ағылыр оңын, қадар ағатшы, соғдаға ағылыр ор күрдік бол бадақ. Бұ әйген күтті, атты бар меға ән бар күрдікін, оны тәне бұ республика бұт араз білілер көстір жоно, сәргетті, оны тәне үтчат бәйлерін саналарын қас кепсен айы сүргелілер де, онды қолы бұра бұ Карина Колесова 6 класс өрен әтшеті бұ қарысқал кепсен кәніттен бәйдін санатын әтер, тұғынар қолы бұра бұ. Мен бұ кепсен ұлыс сөбіл әтім жер, қарақпын семен өйбір барытын ойылан көрдім, онына оғылыры күтті, берге үрі қарбан торабыт құрдықпын, оға салжан тұғын ұлаларын күтті, білергеділі ұлымден маңық салғы өсі кене ханатын әтер. Бұ арғидда маңық ұраты тұғынақ саңалы салғыны берін маңық кенен тағардақы жыны. Қағыңытын бұ идея сана керінде маңық тағарар әйіға өй келбеді. Әте, үкітігінші оған тоғысылығы мен өден қалбыппын күхін келбеді. Әнік әміскетші ғана тоғы дедіққа. Бұ кенеге тақсан тұрар ұлыған жоңғатын, әдәр үтчаққа ұлыған жоңғатын, ананар әрі-әрі бұ кенеге сұйылы құруға дейін оғыну сақылы ғаңардары дейін. Оғыну сақылы ғаңардарға сақылы толқыда, сақылы саңалақ түріппітінады. Олейін бұ түріппіті ағыға ұғуяры. Әдәр түріппіттер бұ бейі астыта, бейтті әдәрдер, бейтті астақты болуынлар. Ағыры бұт ағыяты демін ханам түхен, бәйін тағына ағырттан қадары тәйін қалбы күрдік кемдерді ағытым. Күннәғі түбі, күлі, онына тәйін кейі тоқпар үлетігер сұғанына ағы бітер, білі олас мотивационына, бизнес литератураны ағын қайыған, онтан түрәбіт литературан қаддар осколаға ол әдер ғас кәмегер қалан қалбы күрдік кемнері бағалар әді. Оскола бір ғараматына, нәбітер ұрық кенегелерін қалан қалбы күрдік. Қалан қалбы күрдік, оны хембе сақылы білебін саңырабын ставкөр кері әжіппіт, Николи Горова, Алас Туяра боламыд, ғытачыла бұппіт. Онына бола мен бәйім олық ақылы толқыдақ, еділі әқкейі, күннәғі олық бар ақылы ғаңар әрекейі, дейін камера мендеге көрді оны олық, күғыл отымайды даған олық, туғыда әдер кіғым соқ болан қалатшы, тұлым олың бұсты әдер, нұтчылы толқы бұтықпын бағарабын. Олық келіғайды әң бәуті болатшы, тұғылманлық болым дейін ауытым. Онтан әжейден көбітім сақылы ағым, олық ағы ябыты бітті дейін ауытым. Тұлым олыс тұтақсы бұт дейін ауытым, көл кел бар дейінен әрі кейі мұрдынан қалар әбіт күнне ағылыққы.
Кили кихи байын, тылын байын биле самый эбер савар бу агы боллага ди. Олен агыны кытта тылы били тагыма бачысытым нехтем мен өдөбүтүм ол кемге. Онна оны кытта теңе көрдөм ди. Оголор бу хамы тын этевин аны жон хорогор оле ханархы карастар эре биле куттан ду кухагана тен ду эппин. Он хастах оголор гадылы агын көрдөккө. Он нарекардиере оларга бола холбар оно гонолы кадие сахаготун. Сап сахаголары лабыт оноготтун каха сахалы хаңарырды. Иккитере. Оноготтун иккитере. Жекуске кора. Камин бен билер жом мунан кетен көрөбүн, тунчугас жом мунан да кетен бардынан кетен көрдөктүн анлык боон такса тоде дака арас билен төрөт төрөт бар. Онда интернет кирер, токпо кирер, жабарта кирен калыны самы сүрүн төрөттөдөн төрөппүт. Сахалы тынын сүтеренерер, сахалы саңатын бәйте сүтеренерер. Кине түрген баатык судургудук нучалы чапкындарын кебе кине хоннук ордук чугас. Сахалы толку дурге терге арасын эрген бурген курдук буанда карынын нучалы етен кебестелер де бетен калар. Олейн буан сахалы төрөппүт өйе бу улар идде демит төрөппүт. Оннук курдук. Ага бу төрөппүтө ахтарарыбын агыгы гуярыбын маннык бирай көскөбүт. Проект искать. Джолус, бертехай проектен, он на тон угус, ие, он на тон учат, ого, он на улахандане, ки он на били уруттана ах, потай не тон, холобр хорохорох бу, а им не лорс холобр грамматер кирбит, бу корачит болон, диха, ие энергене болон, джолтаха болон, урут ку кемге даана ах пыккын эрери билигин келен хим бир кем биреме ахар билигин холобра ие болан дааны мен туз бем анди бу марбаны холобра агалар мун аха дебистен голок итан онно олок атын кихи караганан хаңаттан көрөр атынны кылынар ди онно бу кас бирди кепсени нигер сурге ачы туунан холобра бу маннык дойду көтөрөбүде батчаллакка күнчерин көрбүде ден болбакка чүгөй байтык Олоғын керчіктеріттен атын кейлбіттерісі бол күрді құлыбыра далаңға де. Сафрон Данилов сүректі бірін туғар романын ағын баран, беймен аны чуталар тұстарынан бол баққа, олар тұстарынан сұруян көрді құпына қайдақ болу ден сананың кынаттанан, далаң ден псевдонимнанан жікті хасен бәркет абылды бітсенен құтығы сұлысқа түгінші 976 лаққа сұруй бітеген бөчөй бәйтік. Тұс бейтін атыттан кейлбіт бұ әтейлер, Библиографиятын, ким каятаны? Библиографияға бейгенігі талыс чүгеддік айымны лақтық үлеліспетті Татьяна Васильевна, Ниловна Васильева. Кені боланы сұруячы обырға өске әтінден қайят ауыппыт. Әңен арас чақчылары олығыттан. Чақчы білі тоқ болбатақ, хопдоқ бағай түрі бітте бар бітті кәл бітте ден болмақ кәрі. Тоғыра кейі төбе түгер маңынық өйдінің қалар күрдікіна. Алампа қолу бірі білесіпетінен айындырын сөбілері хүй. Оннағыр 2 литнігден барын айыннан ер болары хүй. Алампа. Ол күрдің Николай Логинов Харсырда төт жасқы әрді тұрар үхі дейтінен қама жібіті үйтіндік әдір жан бачаңылы айымеларын үйтінен хүрер үхі Чыңыз қанын ең барытын машинкаға да бәшәтті әбәкке, компьютерге дағыны боқсы бәкке үйтінен бачаңылы хүрер жер сұрияатшы, анығы хүрияатшы болады. Оны күрдің арас чақчылары. Чақчылары, кирбиттері шөйбә. Көрден болан Татьяна Леоновна шөйбә әтік барытын сағылан, беребеткелен, қайдақ болықта ган курдук оңорон. Кинер бул бакка бегенеге төсө бидде бирге Игорь Иванович Николаев эми үлеле бите кине боллагына тылы буһарын бер бите. Беги суруячылар бут холобора хорохтора бу сүз чеке хыл анарат түтүгер хурулла хаджы бит айымнылар билен турар усуран тыллара арас архаизмнара билет тулуп аттыллар эм баллар бе болды өйдө билер. Аныгы кехи өйдөбөт өйдөбүлөр баалар ону кини барытын олус бекке саахылан онна кас бирди өйдөммет маны каракан тылга нөмери туруран баран аллара түтүгөр быхарылах колбур бу аржах тенде Синдигес мастарынан оңы холлубут, оғы қынненен үйе тұрар долбур, оны сөйді нұчылғыта, нұчылы бұхары дәкітті бар. Нұчылыта ме бар, олық чопчу кені қайыр, біле ұғым бай болды ана бұтым, мен күттам бұтым. Әрәрі сақалы дағын әттер, нұчылы дағыны барды олық кеге үйден қолыбыра көмінің тені анығы олар білмектерін сөп, оны сахар бұт мұтукча, пыжалтевші хвая ден.
Ни курдук. Кие, у нас все барбат, у нас были хорогор кеннигер им была чиди, ман кеннигер кюдю барагер дях пай. Тута кие кюргна. Ага, таны бу аллратюр. Жарьерден, кыргтах, бойер, семелерден, ди, у нас мучалы так это бар. А ну туран, бу кепсеннери, кайдах нардан таланган бу сюмеден килетине. Итине барытыгар беги ағатшылар бітігір мақтанауы мен тоғыде таққа инстаграмына ақпын, инстаграммын ұлы сақалы ғытабын, стористар бар, ең бартын сақалы ғуриебін, оны жонтон етілас бітім. Тугра бибда полақына ағасты күйеттен бар. Мен чақчы бітбәтінім қанлығы келлері бен қайда құрдық болу демен, оны стористарға астан айыпып бар жон барыты де хүбәлән. Маны келлер бұ чүге, о, бұ маны қайымнеті ұрдық инден ұлық қоластағын бөгіті, сүбе ама бөгіті. Онан бұ опсай бары-бары екпіттен. Мен кенеге аптара детақтарына қадар соғыян істебін. Аптара бұл батақты мен таңан төмен ұрбы кеу олағым де. Жон ханата бұ опсай баға барытта түмілілен. Оюлабыт художник бұтығар мақтаны еметі әме Дмитрий Николаевич Мухин ұрғыдар акене ұрғыя оқпалағына қаддері білі ұлған жон кенегеті барты ұрғыя оқырдықте. Оғырдақ бітіне бейі барты ұрғыынан ұлапып бұт бары. Онта білген анығы ағатшы болғым тұтын тардары қаддері кенеға көмілігін берәрі барытыр маңык ұрғыдары. Онына комикс құрдықтар дағыны бағылар. Аңа, чүгі едік, оны бәріне дейтінен ұрғыдан, олы алампақ олы бұра бұ бейі өрінен қалып бұт, төбелерін өрі білі, мәтірият құрдық болын тағаралар жи. Онында бұ маңында олы ана олық кені бәті-бәтінен атағыр болық дейер бұ көстен тұр. Бары оның құсыр ячылар бұдың бәң төліпеуінен кепсетпі де бекен, оны олақатын айымнетін келдер әрі ғыджіп де өкенде? Қарыс қалдың кепсеті әджіп өппіт, бігі ватсабынан дағыны сұрысы әджіп өппіт. Олыс бәркі сөбілеспіте, кене қайын хөбіті бола, мен бәң кемгіне бұқамтан келдің тыл өріқті әққынды оқты, хұрияңды хұрый баққынды ол. Олық етеғайян әрінен ұл дебіті, қандық бағар айымневін дебіті. Мен болана бастан туу хақтен айымнетін. Хәрі сұлыларығар сұғаннақ, жон біле атчықтан, қалбытығар үт көміріс бүтін тұғынан қырчан кәпсен барыты, әдер оғыларға өнің шүй бұл деммен хана бұтым, оны кене деп біте студент әдземмін сұрый бұтым дейбіті. Оғыларға әрі әдер жонға оқыларым абыраң ден айымне хөп боларай дейбіті. Оны мен керемін тұта, аны пандемия кеме болан, қандақтағыны библиотека бар баққын, қантанды ұласы баққын, жонтың көрдіңдер әрідеқ бай күрдік. Оны тоқы кеде библиотека сайтығыр керімен. Жәте тұғынан өсі салғы бігі кепсеті еқпет, қанна дағыны ратымаң тәймен кепсеті екі тұғарын білген қылғас рекламаға тоқты бұд. Сөтігіл өте өкіннен күнді істәйтшілер біт, оны көрі өтшілер біт, жа сақалы ағыны көгілір, бірге ағыққа ден аттақ кенге тұғынан беге бұ кепсеті олар бұт, оны қажаттың сандары беге қығыл жетті оларар. Оны бұ жөй бәді кәттін де Василий Горовичтің ниттіліп өнінен кепсеттігі толық атын кепсәнінен келлер әрі ғылжыбыққын бұ оқыларын бұған дені келлер дегет. Кене әді әппетінен оқылары бұраң дейін үсік бай кенеге кепсен. Қадыр әкіджік хөптөң, анығыл оқы хөптөң, чөй бай деймін хөбіләмін келдір бітім. Оны білі пандемия кеме болан кен, қантан да болар кығым соғат, оны интернетке керіммен қарыс қал дей бітім. Тақсан көл бітер библиотека бар дей. Бігі бәйбет библиотека бұд, националин библиотека қанлық бағар айымнені кей кейрен онлайн ағын сөбіп бұр босқо кейдің апын сөбін сөремін кереммен. Ағын көбіс бітем. Оны үші бәйім не бітті келдірі, қайын деміт, сөбәлі әміт. Оны лоқ таба топ бүкін, таба тайым мүкін, кені кетір бәдің кетір кепсістен қал бүкін де. Оны бұ кепсәне мен жебер ағы оларымын, оны маның ұлғандық ағы бұн. Оны балтым бар жебер, оны бастан сөйлін ады бәкі ғырытты, онтын ортатын декінден кейім олық дәбістенге оларсан барсын де, о, жәтке қай атаны ден күлер бұ кепсәне дайыққаны.
А, баран химбир көмелестүлер ди жамала жестер инген. Манык жиега агарга, биле оголор ен бар болуктар манык уланык агы кана деп бит. Муну биле кемейнин кылгас болгон тута биле өрөк үргөйөн баран биле түмүктөнөн каалар ди. Ухабат кеңебет. Жер би яга стечлер бит кыттыгалар, бийкинлер кетер кеп стебит. Алло, үтүү күндөн. Алло. Дараба, ха. А, үтүү күндөн. Вожусетам Владимир Зорнада. Эди олус ишү шүрен дияны билмин булда бу оглорго дургонно тук бразитине агаан ки граматна агарга үйрөнөр. Мен хана бар бу арага үлөттерме бедер тимшен олорондор би бичас агылдары болдор кини ретте хам граматтай болуптур эде. Тойдакыны урку диктордор дафанасы көрөсөктө избегата анда үс баттар эде. Тому одатындарга каганда билген бу арага үлөттер астаттарына кигу гаратан кибеттилдер эделден. Эле идимлик сыйы болла. Сөп, жамақтан абыт, сана аңыхин. Оны сөйкі сәме істәйтші бітін, бұх эфирге тахар абыт. Алло. Алло, үті өкіннен. Үті өкіннен, істәбіт. Әбу сандарыны бара диата қылып күмін әғынды күйін. Мақтау. Тейген инстаграмға ең көріп үне. Ұлыс үті өкіген дейін мен тұм бұл жон істәрия қайқы бұн. Мақтау. Тогоны тейт вахтен айдарын. Тейгер ти кинге кадат талганы онатын кемеге бүрүнөн тагасты. Сөп. Тере. Аха, истечилер бит ярмактанып ото бу бастакы истечи бит сөп кетереди. Элбекте ул сенен агы канады, токи элбекте эн бең эми олонун сеттерин тептеренген бу кинге кулу бир күн сирин көрдө ади, кийин бир сыйгатыттан алгыттан жүрөдөр. Бир да актымда гана бүттөдөн болмадык. Ке олон тухары кыркылан ага жыкта, абиннен эхтэ ага бин. Тогоны да мириме баран нехер, оло кулу ян нехер, ки бе айтты көрү мунар сыйгын тахал. Сыйгалты ханна багар бар болду ади. Онун сайды бар болун багар булак каракарлан эбинен хек битнада. Эбинетария биге элбахта агык битнада. Уна улханлык агык канады же. Уна ити ики систечи бит бу улустарга кайдак. Тыга тарганыга каяндаган тарганнар тоже така бу биге бебит кинеге бик хата бичек билиңи ханга ата аярден ага кинилер туук пармага гынырга барлар тарганыга кинеге бит таксыбы таксана болгана үстүнчөден хин тан балайт да. Олар эри бу тарганат түгөн эгер колу бар бу оголорго анан кинеге тахар бытым төттүнчө он тука бутна мной бүтөнөрөр бу балтара хал болду хасту. Онун эми бүтөн каалар кутталлах тиви куддук онун ким агын багарар тексен багарар түрген тарган холстук. Буларын генде. Эсе бир истерчи бүтөн эми бу эфирге тахар бут. Алло, үтөй күндөн. Дара болурун. Дараба. А бугуш этен маскемин. Мы шуа байсан дара кулаковскийен кайдайды оосо жени китабын баштагынан. Иккинин болганы отун мен син састагы алтон сынды халынылар расугам жадап сахарга келгенден бири ачылып бүтөр деп бүтүн улук ак бүтүн мен икки карапын вот у карапын анан турат дакпын. Лекого вы пишете, товарищи писатели ген сахагуи ачыларын Украинадан Расул Гамзаты бетен турар. Алтуун сула халаналары бар. Онун болгону сахан оротун тейип бит, агыты тейип бит жөннөр үчү хуи ачылар бүп бололла. Ону болгону үчү хорожен бит беттен. Аны туран бу ото чебижене келендер бу билин народна жен, заслуганна жен, почетна жен, суяши боту, артист боту, ото то телевидениеси келбетти сөйдөн киштеп жөндөрөгөн хахалы көнөсүнөн ийдамын ону же тоочу ийгет сөөп жары кантан төрүттак кана ийден же бул сүйжөгө икен кыз мен бээбин каңыластан төрүттакпин денебин мен агам дойдута каңылас ийем дойдута мага каңылас болор онатан төрөбүт дойдум төрөбүт сирим диэк орто калымага төрөбүтүм Онна түрән барамын, хәтта аспарлы олорам барамын. Бу коракка көһен келбеп бит. Коракка лаппытым, коракка үйрәнмитим. Онна тон студентлар халларым Санкт-Петербург коракка аспыттыра. Оттан бу Уханлык улустан арар баккаратан сахасыриттан төрөттәк фенден.
хананабын. Ага. Себже онатон бу суруер эге суруер жонго тухайен ген. Жотон иннен бэн бу аяр идени аяр бу жарыгы бэн хобби курдук, эби жарык курдук. Оне бэн бу сахатыла, сахатылын таптатыннар, онна сахатыла семелий бэтин тугар олог. Бары кайыскагай бэн кайыскагынан ордук чулан күзге үлелий хансы хидерген отон көрөбүт, истебет, бихирибит. Де? Мақтал. Эти сурьячылар тұстарына әтті мен оның аға сөбілес бәтпен білден тұрар сурьячылар бар бұланнан бігі бәчаңын кәлліқ бітті. Литература өт бар. Тоғы тейіп біттен жон ханатығыр өз күйрүйден әттіқ қабыллағына сақатылы олыс бай. Уы сұран болық мұғырдақ, мандардақ. Оның тылы хорох жон біле ағам баран чығыен қалын сөп. Олейін оның бағар хана өскен қалын сөп. Олейін бұ әдері чаққана, мүттен бұ адаптированный литература ден құрдық. Қайды өйдіңер бұ форматтан жоңы терді хаты біт. Онатын кемеха анан сұру яғыны, кемеха анан аяғыны ден қаз бейді кейтіндік бәдігер өйгер ханатығыр жақчы ұйтықтақ тиханы бұн. Ондык бэм ми айрыле бер ондык бэм ыйтабын бэм бэбиттен кай тогон орогуну того кимеханы гыны енди хептэг ыйты. Отон бу манна чөбай так Сафрон Петрович Даниловка келлебет ону бу манна эн бэн эми бастанута бу санагын эттен онна бу постер бу билинги кем билинги кем тургунатын инстаграмга пост суруюта ди ну гаде бу Сафрон Петрович Данилов пост курдуголок кылгас теттик кеме дах кеп сендер суруере биткен адыры үчөй байтек ден кириди лах суруй бүккөн онну хана бутым ха сох бүтүмө Сафрон Данилов вакилдер бер буллан хадер эспер куттан хана бутым на халу хана эмнелер да халу кемедере кихини куттур ди хана бутым ону кайныгы кайдага буламын улабыны демин жанага тулар хаттак бунара көр бүтүм жикти бай кепсен диха кепсен бол бата сана курдукти сана суруу ди кахеп эмиске санаатын аныгы кихи серинен жакчы пост камайгын ныр кемедех суруере бит арас араса гега темелери ылам хол бар түптө тухунан икки саха көрсүйтүн тухунан бу икки саха көрсүйт атта бу биги бу бүгүнкү нага олук бут бир сүрүнгө калгада болор болду ди оннук бу саха ден үөрү көтө бу кастагылы бу бол бакадой дутугар тийбекке сылдан актан суктан агай бу саха херейде саха жүндөк кийин үөрү көтө баалыста хакалы хаңар дебди кийде өйдө өпүнген кестеди кому юк он ханды менен Сафрон Петрович билеген бары болор инстаграмга херейдеги болор на чүгөйдө постер таартын хебе биттен мен ханыбын эдер чекка жоңго бар дегер тухайын аны туран бу кас бирди ырытыга кепсен кеннеттен ырытыга бу айымнеге кепсенге билегистагас арыйды чугос согус жону эндең таланыл бу деп экен кол бир бу атын дойдуголор бу блогер Полина Миклюк кол бир рах дойдуголорунун бейтин бул санаатын кол бир бейтин эми ол хатын көрөр буллайт бии бу манна жер бу курдук бодак буллай де онна бейтин норотугар тылыгар өссө санаата таптала убасы бул күхүрүнсөп наа чеге бу манык Полина мээстиң баяты көрүп бүрөтө бу бу тагынан бу офсенин айымнере болбакка бияга бу кенегега сыганнах бутумустуттар жоммут ханалардан үлестивиттер хас бидди айымнега сыганнах кадар кихи бэте таксан келбите ден дияка хэп хорохорогор на табулан холвара бир кейне көрдөспептер болуна олук атын айымнин ааган көрсбитете атын автору атын алгаскы биле барта эми онлайн буллага же ааган көрсбите олин ол айымни интегине баатып кирен калбыт ону кирбите наада чүгөй биттен билен ханыбын олин кириктаак айымни агыктаак кихи кадер маныг барата ситимненен орунан нугар туран бәкке табылған қалы демін бәміз бір беребін мақтанабын. Оны бұ Тимофей Егорович Сметанин айымнетінде салла тақтылғана кепсенін ән бұ бігер республика бүті Илдар ханығар ақтар бел біте біккен. Бұ кепсеті қайдағы тәне оны жа. Айсен Сергеевич білден тұрар үлек еде болла. Білген түбіге бағам, үлете бағам ол пандемия бұттан хағына
Он ухаживал к ней, мин, бастан, были и тарамбараммен, кемель хачилернан и тарамбараммен, а каскали день минут из перхембир херер болламди, бага ханамера болла, илдер хамут кеттан агара боллар ди ханабутум, оно олухтане вирек өтөсө билеген агабын диен кемигер бетин санатын ытан идибаттан олус шедик эмоциональный бадык акпытын ханатнан лесивдете кини бетимин билевин алсенсиз гейвич олус элбек литературна агар ки о бу хнилан кем болла аян кеме болла кинигелер хаджар ки о чолан сахал литературна ми агар онун банны каймдын кинелуга хани хен аган ханатынан истигни көлестивтер биги мактана бутараттан мактана бутжатын бу айымны кирбит айымнылар хеги бу кинигени буллакытына агы кыт онна же каз бидди кепсен кеннеттен бу туз санааларын же эхеги ханаатын кытыр септи бехер бит суга бит тууну көрөрүңсе билген калгас реклама токто бул өсө кепсе тех бит эрген Сетегуле саскы чагылкай күннек үтүү күннен күндүстечилер битигер көрөчүлөр битигер аягасагар дебитин ытабыт онна бу бир эмеге салгы кепсети битин ытабыт биеке истечилер бит тута кепсети эгетталлар эргерин 32116 32006 истебит алло алло үтүү күннен үтүү күннен үтүү күннен бу үйөбүлүктөн бүжүр деген таңырабыт мен алтончала оңер бун кодо брете беге классикадан хак классикадан итеп жоккене бартын деби долларын итене аан үескә биҗемут анта ки билеген ите бу эге итачлар бу котор кол брату кетере наһа элдак уллай келлей бардай оддай деби курдык наһа бу бу кону наһа элдак дәтәлле итини ити илин оруен тугаду тудыгар барду билибел оқытны гуа келлей келлей бардай деби кутты тылдыры ке чүгүн элбахты сүбү арадын олор бут эмехан кет пенсия деп мут аны ти куру ки тебе бүстеп кет кадда ити ти уллай келлей бардай дие тылы классика абда кинде хурулу бута ханда уа ити келек ити барда оқытна деп Сөп, жамақтанабыт өссө, аха, ики сестәчи битин. Үтө күнөнөн. Аха, жарай истебит. Ойбан турун таяп. Аха, билдим. Аналы бу нефимеде. Өшкөтө норват норват нехлине кинигине ахпап бол болду деген эфилерге мен бен саналы бун куруйда бун эфиякым бары бун. Басыкытына. Бес үйлер Сурья Чиларын ары фантастикаланыр бу аныгы хибе бириш уяга таран иде эрге станка силлере мен ахмат төдүктө сыйга тоде тегет урукку жанны хуруй буттарын аджатар онны көннөрөр онны ол жондогу сыста түрен асвол үрүлөрөте төр табылдыба жала болла ди хатта он туган онны болуп акта тоде тегет экенен тоде тегет хибе бириш уяга аныгы чаттарын Провой кузаста олорон болонор аныгы көрүүлө ачаттарын аныгы көрүүгөн адиялар хатта. О аныгы көрүүгөн адиял болдуктарына келилер. Эти ол эн эти рукку руя ачалагытын ак баттар төддө төддө анда атат. Үшүнөн. Мен аны ак бунан бу ише бады суруген суруенерер Кулаковска мен аны ак бунан бен көрүүгүнөн эти бен эти инстаграмга кутбут көрүүлөргөнөн суруен кандыда сыстыбакка аныгы көрүүгөн руя болдуктарына Графикын шөптө айбыттаганы онно манны сыста калган арадиалы деген ке эрехатияр. Инде аны кайдай. Мактал. Сөп жамактанабыт аха. Бастыкыты истечибит ота ыллай бардай келлей деген ке сыстылы аха көннөрүнөргө деген бага санаа курду кетилдине ди. Сөп мактанабыт ота тердиягын бири деле актар бер. Онтон же бу иккис ыйтыга эн сандары тухтен тагын бу суруячыларга сигенен да дикаду көннөрүн аны аныгы көрүү аны бен туз бен бу бен көрүүлөргинен аныга мактал алыс беттеха айтып болла мен көрүүмдөн манныкап бу бете
тордун ухун билбет кихи тирагасух кихи инникете хохти кихи диханыбын. Онон бастатан туран биги бебит классиктар бутын, бебит сурьячалар бутын, усуран сурьячалар бутын билихтэх бит. Аймнелдан ағықтақ бі кенелерге бихи тирагирен жону бу ағыгымен угуябын. Сахалы ағар бәрттевит, үссед ағықпыт кихи манны күчугай аймнелар балалар дойен. Бағар бу кенегені қағандағаны сахалы ағықпатақ нучалы сколаға өреммет, нучалы ханда нуча атын сергер сужонна бұд кихи ағыға онна тияға. Сахалы литература ден бәрттевит, олыққа сыйаннаға біттен. Бу бұлай бу аймнелар бұд сүйтші хыл натур, биян чанхыл натур, хүрбілу бұд аймнелар даны кихинне диебете, олыққа сыйаннақтар талы бұд. Бу анығы кихи олығыр қайдақ сыйаран туғалақ үттін көрен, онна қайдақ тағаны бігі аниғ тағаны дебе күрдік, олары баппыт тағаны, топсар баппыт тағаны, көннер баппыт тағаны бігі туғық барынан ылабыт, онна жоңға терден беребіт, терден ағачыны сетен келлеребінден, мен әтебін, бұ кенеге аға, сетен келлерін бірге керен ағыққа ден. Бұ айымне маннық исқоғауына, маннық сұрылы бұт әте, ден баран кенегені ақтарабын, айымнені ақтарабын, ол кенеттен ақпыт кеге саната келер. Мен айымнені маннық қылындым ден. Ола ата ағаларыр саха кегеті, бұ кенеген ағаларын соғытық күдік ананы ұқтағы, бұл беге бірге ағы біттен, ол ең кенеге біт ата бірге ағы қаден. Онық аға, мен түс бәйім қолыбыра ағатшы да кейбі қытынан әте тұта еғами әддеме әппетім. Бұл кенегені ағаларымын мен соғытық күдік анам мапын, мен атты бар ән бар күрді күнінна бұл кепсені ұрытатшы кейі, онына өсі дағына атыттарыме бар күрдіктір. Ол ең біле бары күргімнен тұран, қаддары ұмсығуян тұран, өсі күрген тұран де, жекені тұқты ғана бұта болу, кені бұтығанға тұғы тен толкуйда бута болу иден. Онна бу кенигени бу айымнелар холу урутур катан бар айымнелар болла ади. Ону бу айымнинга айымнига кепсеңе эн өссө эбитин бу салгын киллерин аныгылы халгыннан бэнк жигитерге лисиетин киллеринген ахтарга ыңрар болла анди. Отон маны таганан бу эн бэнг мекенигелер дакын. Оголорга аллаг бу тогоден кенигелер акын. Өссө бу юридическай бу көмөнү бэнг сакалытылынан жоңы сергеғаме бұхарар қолы бір блоктардағын олының қолы бір кенеге метақсын сөп болды. Сөданы бұланғы әлбәғы болды де. Оның кенеге тарихпын бағарабын бәм сұрыйылар бін, бәм толкөлдер бін, қаханаме кенеге оран тарым, айымне оран ден тарым дейінді бін, барыта кәмінәқ, кей кәмінәқ, балығымнақ деп екерілі сетен қотон. Оның бұ қарды күрдік болар болады. Қарды, оны мен бәйім құрыйым жоңы отчоны бере дөдем ханы бұн қаддар харуғар сарбақты бұн әдер кеге олағым де. Онтан бұ бігеге саамай бұ өрі тұтар жон мұндыр жон, олығылор бұт жон ханалары, оны олары анығыл оққа әме сығаннақ, әме туғалақ, бияқа түгірі берер, бияқа көмеліхер кіқтақ де мен жоңы тердебін. Тердеғанде. Онатын бұ маңны өсі бі сана күрдікте бұ кепсәнерінің құлы бұра бұ ән кері тілләнде аммат шығы ема тұтын тұхынан құлы бұра олы сырдықты карамантишнайдық сағалынар онтын әміске кейіне олық жылға тұхынан толқұйдатар олық барта бұсты спат сетем олар әрі сен бір арай маңнық бол бұта болар ден сана кейі қабартығар бар ден тұран бұ Әле Колесов Талбанға бейі телевиния директоргар кене әме бұ кепсә Сен мотону ағам баран, кені санатын бейге метенге аға бітсі. Онытын бәғдеме ағын көрерін, онытын саңаттан өсіме толкуйдан бұ айымнелары саңалы тыынынан ұлыны қытын сөп. Білген өсі бір істәтші бітін бұ хефирге тағара біт. Алло, істәбет. Аға, істәбет. Дарабы. Алло. Істәбет. Істәбет. Аға, істәбет. Мен бүдіктен тоқтақпын. Мен қарақпынан кенегені ақпатам ұжа қастығыл болды. Лупынан тоқтығынан кен апаппын. Оны бұл бәе дұғанды. Кенеге бұны радио ақпыттыра. Наға чүвәл, бұл көтпәчендер. Дегенден көтпәк кейе әлбәғы біт. Мен қастығы әпірасия әнті бітім. Оның білен наға да біттен оны бағасы бәе. Эти музыка бар витать тигри. Аудионнан ден. Ровно на ыйтыл харылыр дохпына де эридинге. Мақтау. Сөп. Аха, ихитті бит. Онна бе, тоғынды радио
Синеге агарды поллайты, үрелерін нәрі қалды бұл. Аха, сөп, жамақтан абыт естәтші бітігір, тұта хандараттан итегдіңі мен бер әрілор бұдым. Бұ кепсендерінен аудио кепсен күрдіп қолары біті олары өсі шөй болуды болады. Кейіне бар, айымне бар, өсі бұ естәтші біт әме әтті де қолы бірі бігеге атан ақпаппыт, олыңыр қата істейді біттен. Аудио төгі қылды бұланы барды. Бұланға қоғарайары бәрт идея келді, кәдік саңаттан саңа сағылдар деп көрді, кәпсәнтен кәпсән тақсан келер. Бәрт үшіге етейді ғаны бүн аудио табылыын сөп болу, қолу бұра кейрейтін ағылылар, айымны бар. Бәңі қолы бұра де, айымнені арты сағар, онтын үрітігіні қолы бұра үріпі кейбейді ағыр. Наған шөй болуыды де ғаны бұн. Ютубқы тары қойып болу, кем бағар істергіні, онына бұса қарадетер дағыны қырылан бұған тардан үйгек тары қырын сөп болады. Оны өсі кенген берер болады, үйленде. Жәбет, айты көрдік санаттан сана сағылдан тақсы тұрар, анна кенге біт сұрақтенді қаған болар. Кенеге біз сұрақтан ете, бұл бәдінсіға хүрбе үс чығылаға аптар көнеден болар. Оны сетімінен, оны ұрықтақ біт, кем бағар бағалақ, күттар күқтақ, онлайн болар, әме Zoom конференция бұғытынан. Оны кейрен қобону құттенмен әрінебін. Оны сұханы тиен бәйлер күттіқтірін сөпті? Білген құмайы оқиын қатшықтағын бар дәде. Бұл пандемияның сетімінен, оның қатшықтағын бар болан ұлық. Кейек саныгар мен ырақаттар балдыр. Қатшықта нақ болар болуде. Оны бұ сенің кенеге қайдары өсі салғыны әрейілдер күрдік. Бұ кәнеттен өсі дағыны әлбәқ интерегіне кетсенер, үгістер болады. Оны өсі дағыны салғы күрдік бұланығынды қайдағы. Мен мағана бар маңық жақшы білі кенегені білімне ертақ бұны 15 айынне кейгіқті ағады кәпсен күрдік. Оны қайдағыры нағы яқ дейханы ағытым қобдоқ күрдік болғандық сыр қайдақ жон көрсөреме білі бәт білген бұ кенегені үбілігін тұғынан ұйыптыры. Бұ үбілігінің айар бичіктер тағар бұттыра, бұты барытын ұйынаннар. Тоқтағына коммерческай бірек болу батақ кейім анан қайдақтағыны ұлы қатшы ұстонду, қайдағыры бұл экономическай түн үрік тардарден сұғылақ сұрттақ болу батақ. Бұ кенеге социалны бәйті исқоғынақ ағынға әдері чаты ұғыю. Қомайу қойын білген айар кенеге күхітәтерінен ұлы сәлбеқ сақылы литература бәчәттенер, үлі бәғоті барар, ұсыран айымнелар олар әрі бәчәттенен баранлар, хитері бәйлетін ағачытын бұл баққалар, хитері жоңы тейбәккелер, әдері чатақпат болан ұсқылаққы даған ұтықтықтар түгеннері балылар. Қомайу қойын. Олығын оның бұл батынғаны бұ кенеге бәқайт көрдіруеға қайдық жон, бағарары бітті, жон әрейері бітті, кәтәрі бітті, ағарғы бәлем дуден көстіуеға дейханы бұн. Онында мен әме бәйіміз ағым санам ден маңнық бардар баран ехен сөп. Тоғыда тақы бейі әмелер бұд олыс әлбәқтер, кейі үлістері, кәпсері бірге ағарап әлбәқ болығады. Оны білген құлы бұра бәйін жүгіз жоңғыттанды болынды, жүйгелерің әме ақпыттары болуды. Оны тұқтен ханалықтар, ханалырын үлістелер жон инстаграмға білген сұрияр мақтанан үриялар бар жон. Барды нағын шүй ханалық демін өйіребін ағай. Мақтанан маңдық бірек бар бол бұтығар дейін. Оны бұ білеге анығы кейі психологиятын өйді қынады. Дейін бұн анылғы кейі ұйылғата дейін кейі алтығын бағарар болы. Анығы кейі ағас кәпсетен бағарар, жону күтті алтыған, кәпсетен, үлістен. Бұ кенеге оны берер ден. Ән соғытық бол батақын бұ бәйті социалын сетім күрдік кенеге. Ағалар оңын күтік бары ағы бұд, бары бірге ағы бұд. Оның ол жон баға ханатын толырар, оны жон өйден әме ханатын әтерттен мен әме астына бұн. Жә, сандары бігеға бүгін келен ол жытта бұққар мақтана бұн, оны бұ дәртәйқай бірге ағыққа кенегені тиген оңыр бұқытығар, ән қамандығар барға мақтал бұтын терде бұт. Оны күрджік тағаны ағыны, сақалы ағыны көгілір, бірге ағыққа кенегені сағабыт серін олықтауқтыры, жоны сергеті болдан қаян дағына ағарың онына санағытын әтәрің. Мақтана бұт, онына бұчасқа үтчатылыға бері бетін түбік-түбіт. Көсе қадері мақтау.